Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda 4 cara kita mengekalkan pokok bunga kertas kita masih kekal berbunga tanpa memupuk ataupun membazar. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah 4 cara yang saya kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, saya akan kongsikan kepada Anda secara bareng-bareng, secara santai-santai saja ya teman-teman. Secara ringkas saja, yaitu 4 cara kita boleh lakukan apabila kita ingin mengekalkan pokok bunga kertas kita berbunga tanpa kita memupuk ataupun membajak. Baiklah teman-teman, sebelum itu teman, sebelum saya kongsikan kepada Anda 4 cara tersebut, pastikan kita sentiasa menjaga keselamatan kita ya. Tidak perlu keluar rumah sekiranya tidak ada keperluan. Tetapi jika ada keperluan, pastikan Anda sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan ya. Kita jaga kita teman, maklumlah sekarang ya teman, kita lagi masih bertarung dengan COVID-19 yang semakin hari semakin meningkat saja ya. Sama-sama kita berdoa ya teman, di sempena bulan Ramadan, bulan yang mulia ini ya. Mana itu berkat ya. Semoga mudah-mudahan COVID-19 ini terus hilang daripada negara kita, dan insya Allah kita akan dapat meraihkan hari raya kita seperti tahun-tahun yang lepas. Mudah-mudahan amin. Oke, yang penting kita sama-sama berdoa dan berusaha mengikuti segala peraturan yang ditetapkan dan sentiasa stay at home. Oke, baiklah teman, selamat puasa bagi Anda yang puasa, dan kita teruskan dengan perkongsian saya pada kali ini, yaitu 4 cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin mengekalkan pokok bunga kertas kita berbunga walaupun tanpa kita memupuk ataupun membajak. Oke, tips yang pertama ataupun cara yang pertama ya teman, Anda perlu rajin memangkas rajin memangkas pokok bunga kertas Anda, yaitu Anda memangkas ujung-ujung ranting ya, daun-daun itu perlu Anda pangkas, dan juga bunga-bunga perlu Anda pangkas itu adalah perkara yang pertama perlu Anda lakukan. Oke, lepas itu kenapa Anda perlu memangkas? Sebab apabila Anda kerap memangkas teman, ini akan membantu mempercepatkan putik bunga akan keluar baru ya. Bila pucuk baru dan putik akan keluar, jadi secara otomatiknya bunga baru akan cepat keluar, dan jadi pokok bunga kertas Anda sentiasa akan berbunga walaupun tidak membajak ataupun memasang pupuk. Okey, itu cara yang pertama. Okey, cara yang kedua adalah Anda perlu melakukan penyiraman yang secukupnya. Ingat penyiraman yang secukupnya, bukannya penyiraman setiap hari, okey, ataupun setiap masa. Sebab Anda mesti ingat, pokok bunga kertas adalah jenis pokok bunga yang sangat sensitif kalau medianya terlalu basah ataupun lembab. Ini boleh mengakibatkan pokok bunga kertas Anda layu, kuning dan akhirnya mati. Jadi apa yang perlu Anda lakukan ialah lakukan penyiraman yang sesuai, tepat. Contohnya Anda menyiram waktu pagi untuk sehari ya, sehari pagi saja. Kalau untuk petang saja ataupun sore saja. Jangan menyiram 2 kali sehari. Ini adalah tidak sesuai. Ingat tu, sebab pokok bunga kertas sangat sensitif dengan media tanam yang terlalu basah, okey, ataupun terlalu lembab. Itu cara yang kedua. Okey, jangan menyiram terlalu kerap. Okey, kita pergi kepada cara yang ketiga. Okey, cara yang ketiga adalah teman, pastikan Anda meletakkan pokok bunga kertas Anda sama ada dalam pot besar ataupun pot kecil, pasu besar atau pasu kecil ya teman, di tempat yang terdedah kepada pancaran cahaya matahari. Kenapa? Kerana pokok bunga kertas Anda mesti tahu ya, pokok bunga kertas adalah merupakan satu jenis pokok yang memerlukan dan sangat memerlukan cahaya matahari untuk membantu pertumbuhan dan penyegaran dan juga pembungaannya. Itu ingat ya, jangan letak pokok bunga kertas Anda di tempat teduh, contoh di bawah pokok ataupun di bawah bangunan. Okey, jangan ya, jangan letak. Okey, itu adalah cara yang kita, iaitu letakkan pokok bunga kertas Anda di kawasan yang terbuka dan terdedah kepada sinaran cahaya matahari langsung. Okey, dan tips ataupun cara keempat dan terakhir teman ya, pastikan Anda menggunakan media tanam yang subur. Ini sangat penting ya teman, sangat penting untuk membantu pokok bunga kertas Anda sentiasa berbunga walaupun tanpa membajak atau memupuk. Sebab bunga kertas ini teman-teman merupakan salah satu pokok yang sangat memerlukan media tanam yang sesuai, dan betul
Anda gunakan. Karena jika Anda mensilap menggunakan media tanam untuk bunga kertas Anda, sudah pasti pokok bunga kertas Anda bukannya saja tidak berbunga, malahan tidak subur ya, tidak akan menjadi subur. Apabila pokok bunga kertas Anda tidak subur, ini memanglah sudah memastikan pokok bunga Anda akan sukar untuk berbunga. Oke, jadi apakah media tanam yang sesuai teman? Oke, di sini saya akan kongsikan kepada Anda 3 media tanam yang Anda boleh gunakan sebagai media tanam untuk bunga kertas Anda, untuk Anda membuat pokok bunga kertas Anda sentiasa berbunga walaupun tanpa memupuk atau membajak. Oke, media tanam yang pertama ialah Anda gunakan kompos. Kompos 80%, lepas itu yang kedua pasir kasar 10%, dan yang ketiga serpihan batu bata 10%. Anda juga boleh menggunakan pasir malang ataupun sekam padi ya teman, ini pilihan ya. Sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan pasir malang, Anda boleh gunakan pasir malang. Sekiranya Anda mudah untuk mendapatkan sekam padi, Anda boleh menggunakan sekam padi. Dan sekiranya mudah Anda mendapatkan serpihan batu bata, Anda gunakanlah serpihan batu bata. Yang penting 10% ya. Jadi tadi medianya, nisbahnya kompos 80%, pasir kasar 10%, dan juga antara ya batu bata, sekam padi atau pasir malang 10%. Mesti Anda guna 3 bagian media tanam ini. Ini adalah merupakan salah satu media tanam yang sangat sesuai Anda gunakan untuk pokok bunga kertas Anda, dan untuk salah satu cara yang Anda boleh gunakan untuk mengekalkan pokok bunga kertas Anda sentiasa berbunga walaupun tanpa memupuk ataupun membaca. Oke, macam mana teman? Boleh tak? Oke, baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda ya, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan alam pembonsaian. Type saja ke YouTube Nazair bin Abdullah, Anda akan jumpa saya. Oke, baiklah teman, bagi Anda yang masih lagi belum subscribe ya, silalah subscribe ya teman, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat-manfaatnya lebih. Lebih-lebih lagi sekarang ini tengah bulan Ramadan, bulan suci, bulan mulia, bulan yang melipat kali gandakan setiap kebaikan yang kita lakukan. Mudah-mudahan ini adalah antara perkara baik yang kita lakukan dan membolehkan kita mendapat balasan yang berlipat kali ganda daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan. Amin. Oke, baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda memiliki cadangan ataupun pertanyaan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baik teman-teman, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Walaupun bareng-bareng, ringkas-ringkas, santai-santai, saya mengharapkan semoga bermanfaat ya, terutamanya untuk Anda yang meminati pokok bunga kertas dan ingin mengekalkan pokok bunga kertas Anda sentiasa berbunga walaupun Anda kurang membaca. Terutamanya Anda yang sangat susah untuk membeli baja atau pupuk ya. Jadi ini Anda boleh lakukan. Oke, teman-teman. Seperti biasa ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dua dunia sampai akhirat. Jom kita selawat bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita menjadi antara umat yang dicinta oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Baiklah teman-teman ya, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bi, salam bonsai. Jumpa lagi di perkongsian saya akan insyaallah. Amin. Bye bye.